हेलो एंड वेलकम टू बीकेटी नेटवर्क इंडिया। मैं आपका होस्ट अतुल खत्री और आज हम जानेंगे बीकेटी की इस्टेब्लिशमेंट कैसे हुई थी, जिसके लिए आई लाइक टू वेलकम श्री अरविंद पोदार जी, चेयरमैन एंड मैनेजिंग डायरेक्टर ऑफ बीकेटी। वेलकम अरविंद जी, वेलकम। प्लीज बैठिए। Thank you, Atul, for having me here. अरविंद जी, शुरू से शुरू करते हैं। हमें बीकेटी की शुरुआत के बारे में कुछ आप बताइए। Atul, you have asked very good question. अगर हम लोग हमारी हिस्ट्री में जाते हैं, my father, our founder chairman, late Shri Mahavir Prasad ji, started his journey with the textile, where we have reached number 1 position in India. Oh. And then he was always looking for diversifying and taking the challenges. At that point of time, there was an acute shortage of bicycle tire in the country. India used to import lot of tires. Okay. So he was always looking at how we can substitute the imports. So that is what he has done. And then we captured the complete bicycle market in India. After gaining a great success in bicycle tire, as I mentioned, my father used to like that, now what new challenge? So then he realized that there was an acute shortage again of 2-3-wheeler tires in the country. OEMs were not getting the tires, market was not getting the tire. So with his determination and passion, he decided to go for 2-3-wheeler tire and established a new plant in 1987 in the state of Maharashtra in Waluj. He also went into a 4-wheeler tire and passenger car tire, and that was very well accepted by the market. But then he hasn't stopped his journey. What next? He always looked for what is the import substitute or how we can export made in India in the across the world. He carried out a complete study about the international market and went into off-highway tire for agriculture, industrial, construction equipments, and the converted from 2-3-wheeler to the specialty of highway tire. वाह अरुण जी, ये तो आपने बहुत ही इंस्पायरिंग स्टोरी बताई हमें। लेकिन आप पूरी तरह से ऑफ हाईवे टायर्स की मार्केट में कब आए? जैसा मैंने पहले बताया, हमने 1987 में 2-3-wheeler चालू किया, फिर उसके बाद में we went up to 4-wheeler, also with the light truck tires. And जैसा कि हमारी my father was always believing to come out with the new and how we can support our country with the import substitute. Correct. उसके लिए we carried out a complete study. In 1993, we carried out a complete study in Europe market, and 95 से we moved from into off-highway tire. And by 97, we were forced, due to the demand of off-highway tire, which we could not supply from Waluj. So we were forced to stop 2-3-wheeler tire, and we went into this. And then, as I mentioned, demand was very high. जी. तो फिर हमने 2001 में एक नया प्लांट इस्टेब्लिश किया इन भिवाड़ी इन द स्टेट ऑफ राजस्थान एंड कैपेसिटी को एक्सपांड की। इसके साथ में आप ये सोचते होंगे कि खाली हमने इंटरनेशनल मार्केट, यूरोप, इग्नोरिंग इंडिया। करेक्ट, आपने सही समझा, क्योंकि ये मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन होने वाला था कि आपने इंडिया मार्केट पे नहीं सोचा। जैसा कि हमने जो प्रोडक्ट डेवलप किया, विच वाज हैविंग अ वेरी ग्रेट डिमांड अक्रॉस यूरोप, अक्रॉस यूएस, and there was no capacity available for the Indian market. And that is why we established into a third plant in the state of Rajasthan again,
very close to our Bhiwadi plant जी at Chopankhi. That was our third plant. And then all these plants were far away from seaport. जी और एक्सपोर्ट के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि इट शुड बी वेरी क्लोज टू अ सी पोर्ट. एंड देन वी एस्टेब्लिश्ड अ न्यू प्लांट इन द स्टेट ऑफ गुजरात वेरी क्लोज टू मुंद्रा पोर्ट एट भुज. एंड एट दैट टाइम वी हैव ऑल्सो टेकन अ वेरी बिग लैंड टू एस्टेब्लिश आवर लेटेस्ट प्लांट भुज. लेकिन आपने इंडिया में भी कब किस साल से आपने ऑफ हाईवे टायर्स बेचना शुरू किया? जब हमने हमारा नया प्लांट भुज का इस्टेब्लिश किया 2013 में, जी at that time we were absolutely clear that we have to keep India also in mind because India is also a very big market. ऑफ कोर्स. एंड जब उसका प्रोडक्शन आया तो 2015 में हमने हमारा प्रोडक्ट को लॉन्च किया इन इंडिया. एंड आई एम वेरी प्राउड टू मेंशन दैट इन अ वेरी शॉर्ट टाइम वी कैप्चर्ड a big share in the Indian market. तो अरुण जी, इंडिया में कितने SKUs है आपको जस्ट फॉर द इंडियन मार्केट? अतुल, जैसा कि एज अ कंपनी ओवरऑल वी हैव 3200 SKUs. Particularly for India, we have 1100 SKUs. I am very proud to mention no other Indian companies are having that many SKUs either for international or the national. Which also actually shows your commitment to the Indian market with the number of SKUs. Yes. You are willing to commit just for the Indian Yes. market. Yes. So अरुण जी, बार-बार मेरे दिमाग में क्वेश्चन आ रहा है कि इतने SKUs क्यों? अतुल, बेसिकली हम लोग ये चाहते हैं कि हर कैटेगरी, हर इक्विपमेंट, जी एवरी मार्केट के लिए राइट प्रोडक्ट जी वी वांट टू इंट्रोड्यूस. करेक्ट. And that is why we are having only for India 1100 SKUs, across the world 3200 SKUs. Super. और यहीं हमारी जर्नी खत्म नहीं होती है. Every year we keep on adding 80 to 90 SKUs. Wow, that's amazing. I think none of your competitors must be having so many number No of way. SKUs. To develop each SKU takes very lot of I know. efforts, both energy, time. It sounds very easy SKU, but I know it takes a lot of effort. Very short. अगर आपको सीक्रेट ऑफ योर सक्सेस क्या है? I am very happy to mention here that we are holding 5.5% of the world market in our category of tires. सुपर सुपर. इसका मेन रीजन ये है कि our major focus जी is on R&D, continuous upgradation of our products, जी continue upgradation of our plants. जी We are working towards very hard that how we can introduce and improve our quality, though it is very well accepted quality, but how we can further improve. it. Further, I would like to mention we are the only company in the world having integrated carbon black plant, which is one of our key raw material, Yes. which we are producing by ourselves. दैट्स अमेजिंग. दैट्स अमेजिंग. तो अरुण जी, हम ये बिल्कुल कह सकते हैं कि BKT का सक्सेस मंत्र है पैशन, परफॉर्मेंस एंड पीपल. Yes, Atul. It is because we believe very strongly जी in our people. People is our main wealth of the company करेक्ट. because you can buy the equipment, जी but you cannot buy people. ऑफ कोर्स. दैट्स अ ब्यूटीफुल स्टेटमेंट. ऑल्सो कैन यू टेल अस समथिंग आपके ग्रोथ रेट के बारे में? हमारी जब जर्नी शुरू हुई 9 एकड़ की लैंड थी, आज 480 प्लस है. वाह. 10 SKU बनाते थे, जी आज हम लोग 3200 SKU बना रहे हैं. हमारी फैमिली, हमारे टीम, जी we started with 25 people and today we have 9,800 people. दैट्स फैंटास्टिक. From single, उस टाइम पे हमने जब शुरू की थी, जी we used to supply only for Indian market, that is 2-wheeler, 3-wheeler, 4-wheeler, and today we are supplying over 160 countries worldwide. दैट्स रियली रियली अमेजिंग. और हमारी टीम सिर्फ इंडिया नहीं है, हमारी टीम में इंटरनेशनल लोग भी हैं, इटली, US, कनाडा में भी हमारे लोग आज हैं. Such a long time back, you all thought about that vision of
not only India but going global. Yes. That's really amazing. अरुण जी, मैं भी आपसे एक पर्सनल क्वेश्चन पूछना चाहता हूँ. Sure. आपने आपके पिताजी से काम सीखा, अभी आपके बेटे राजीव जी आए हैं, उसके बारे में आप कुछ बताइए. Atul, you are right. Rajiv is a third generation. जी. After completing his studies in UK, he joined BKT जी. in 2004. For the first 3 years, वो ऐसा नहीं है कि वो पढ़ कर के आया और उसको सीधा कुर्सी पे बिठा दिया. He has undergone ट्रेनिंग एट द प्लांट. 3 साल तक उसने ट्रेनिंग ली. जी. और एक मजे की बात है, उसने खुद ने कई बार टायर बनाए. ओह. तो जब तक कि वो खुद नहीं बनाएगा तब तक टू गेट इनसाइड जी. कि कैसे टायर बनता है, क्या तकलीफ होती है. he worked in a engineering department, HR department. हर डिपार्टमेंट में he spent lot of time to understand, and today, you know, Rajiv is having a complete knowledge about entire tire production. That's amazing. I think, you know, the future of BKT is, we can see the lineage being continued. Thank you, Arvind ji, for such amazing insights. You know, thank to you, I got to know the family more personally, and thank you for sharing with us these wonderful words you have. Thank you, Arvind ji. Thank you so much. So from then to now, we have seen BKT grow into an organization that is progressive, visionary, and full of people who are fueled with passion. Thank you all the viewers. Stay tuned to know more about BKT.